อย่างนี้ตำรวจก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปค้นในในในสถานที่หรืออุปกรณ์ซึ่งเก็บสิ่งซึ่งเล็กกว่าปืนยาว เช่นไม่สามารถที่จะเข้าไปดูในกล่องเพชรพลอยไม่สามารถจะเข้าไปดูในตู้นิรภัยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหมายค้นเพื่อที่จะค้นพยานหลักฐานทางคอมพิวเตอร์เนื่องจากพยานหลักฐานทางคอมพิวเตอร์ขณะนี้สามารถที่จะอยู่ในอุปกรณ์ทุกชนิดแม้กระทั่งอยู่ในแผ่นเล็กๆซึ่งโอวีก็ได้เห็นน่ะติดที่สแตมป์ก็ยังได้เลยนะเอาสแตมป์แล้วก็วางไว้ข้างหลังสแตมป์แล้วก็ติดแล้วก็ส่งจากเท็กซัสมาจนถึง DC บ้านเขาโดยที่ไม่มีใครจับได้หรือแม้กระทั่งทำไดรฟ์ซึ่งเป็นรูปของซูชิซึ่งเป็นรูปของอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในการค้นทางพยานหลักฐานทางคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถที่จะมีสิทธิ์และเสรีภาพในการที่สิทธิในการที่จะค้นได้มากกว่าการค้นตรงเนี้ยก็เลยอยากจะลองถามท่านอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญพยานหลักฐานณขณะนี้นะครับว่าหมายค้นของไทยเนี่ยครับปัจจุบันเนี่ยเราเข้าใจว่าไม่ได้กำหนดรายละเอียดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสมควรที่จะมีการกำหนดว่าตำรวจจะค้นอะไรได้หรือควรที่จะค้นโดยใช้ความเหมาะสมในการที่จะค้นถ้าพยานหลักฐานมีขนาดใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะค้นทุกอย่างในบ้านอะไรอย่างนี้เนี่ยครับตรงเนี้ยฮะความก้าวหน้าในเรื่องหมายค้นของสหรัฐเนี่ยกับของไทยเนี่ยท่านอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยจะมีความเห็นยังไงไหมครับ Yes, ready? Oh, good. Sure. ครับขอบคุณมากนะฮะท่านอาจารย์วิชัยเกี่ยวกับปัญหาหมายค้นเนี่ยผมคิดว่าอำนาจของการออกหมายค้นคงเป็นไปตามปวิทยานะฮะและส่วนมากของเราเนี่ยเจ้าพนักงานขอออกหมายค้นเคหสถานนะครับเมื่อออกหมายค้นเคหสถานเนี่ยรู้สึกว่าก็เป็นการกว้างไม่ได้ศาลคงไม่ได้ไปกำหนดขอบเขตของสิ่งที่จะค้นหรืออะไรทำนองนั้นนะครับดังนั้นก็เป็นข้อคิดในแง่ของการใช้อำนาจของศาลต่อไปนะครับแต่ที่ผมอยากจะเรียนให้ทราบเกี่ยวกับการค้นข้อมูลทางคอมพิวเตอร์หรือข้อมูลที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับซึ่งวันนี้เมื่อกี้นี้ก็เจอกับรองอธิบดีของ DSI นะครับแล้วก็เห็นหลายท่านนะครับคือการที่จะได้ข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์นะฮะในคดีอาญานะฮะในคดีอาญาเนี่ยกฎหมายเราค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับเป็นไปตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับดังนั้นไม่สามารถจะใช้ปวิทยาได้นะครับต้องใช้พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการทำคอมพิวเตอร์นะครับพศ 2550 โดยเฉพาะมาตรา 18 นะฮะสรุปง่ายๆก็คือว่าการที่จะเข้าไปในข้อมูลคอมพิวเตอร์เข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์เข้าไปเพื่อตรวจหาข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์หรือข้อมูลใดๆก็ตามที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์เมื่อไหร่เนี่ยจะต้องเป็นไปตามมาตรา 18 ของพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับและอันนี้แหละที่มาตรา 18 เนี่ยไม่ได้ให้อำนาจเจ้าพนักงานอย่างกว้างขวางนะครับให้เจ้าพนักงานเนี่ยทำได้โดยอำนาจของตัวดุลพินิจของตัวเฉพาะวงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 นะครับส่วนการที่จะเข้าไปลึกในข้อมูลคอมพิวเตอร์จริงๆแล้วตั้งแต่วงเล็บ 4 ถึงวงเล็บ 8 เช่นจะไปยึดอายัดจะเข้าไปดูข้อมูลในระบบเนี่ยจะต้องขออำนาจศาลนะครับต้องไปขอยื่นคำร้องต่อศาลนะครับผมก็คิดว่าสรุปสั้นๆอย่างนี้นะครับก็ไม่ทราบว่าจะมีปัญหาเพิ่มเติมไหมครับขอบคุณครับ Would you like to add on that Yes. โอวิจะเพิ่มในแง่มุมของกฎหมายพยานหลักฐานสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับหมายค้นนะฮะ Yes. So in the United States, when we
apply to the courts for a search warrant, we have to, of course, articulate our probable cause, the information that we have to the court of why we believe that a reasonable person would believe that there is going to be evidence of the crime where we are going to look. And so, as I explained before, when we're talking about a physical object like a shotgun, something very large, the courts will say you can only look where it is reasonable that that evidence of the crime will be. So if you are searching for a shotgun, you cannot look inside of a book because you can't hide a shotgun inside of a book. We have used a term elephant in a envelope or elephant in a bread box. You cannot put an elephant inside of a small bread box. So if you were looking for an elephant, you can only look in places where an elephant could fit. Now, in the United States, we have actually had problems in our legal system with respect to computer evidence. And this is something that perhaps you can benefit from our mistake in that we tried to use physical items like the elephant in a envelope or an elephant in a small box when we talk about a computer. And our courts, our judicial system has actually gotten confused because they said, well, inside of a computer, where can you look inside of that computer? And they think about the computer like a file cabinet. You know, inside they think about a hard drive is like a file cabinet. You open up the drawer to the file cabinet and inside are all the folders, and those would be the same as the directories on your computer. And then inside of each folder are papers with individual letters, and those would be just like files that are on your computer. Now that makes sense when you think about it like that. But unfortunately, when you think about the true aspect or the true digital evidence on a computer, even though everything on your computer is organized in folders or directories, and then the files are inside those directories, that is not truly how that information is sitting on the hard drive. And this is what has caused us problems in our judicial system, because sometimes our judges say, well, you should only be able to look into the drawers or the folders that are marked email. Or if you're looking for pictures, you should only be able to look at the pictures that are marked inside the drawer that says, these are all my pictures. That's not how information sits on a computer. As a matter of fact, on a computer, first, you can take a photograph and change the name of the photograph so that it looks like a Word document or a program file. And when the first problem that we had in our court system is that they first said, well, you can only look at those files that are marked pictures. So then we had to educate our judges, look, I can take this picture, change the name of it, and now it looks like it is a Word document or a text file. And if I followed your instructions, then I would not be able to open that file and look at it, and there, if I open the file, I would find the picture. And they said, oh, okay, we understand. So now you can look, now in our courts, they say, when you look at a hard drive or a computer hard drive, you can look anywhere on that container, that folder, that hard drive, that evidence may be. Now, they use the word brief perusal or quick look. They said you can take a quick look at every single item on that entire hard drive from the beginning to the very end. And the reason the courts allow us to do that quick look or brief perusal is because if the criminal is trying to hide what they're doing by changing the name of the file or hiding it in some other way, the courts have given us the authority to
quickly look at every single item on that entire computer in case they have tried to change that name. So that's good. Although we still occasionally have some judges that will say, okay, if you want to look at someone's email, perhaps someone has been emailing their criminal, the two criminals have been emailing each other about their crime. We have had some judges say, well, the only thing that they've been doing is sending emails to each other, so the only thing that you can look at on their computer is emails. This is very dangerous also, because what I will show you this afternoon is that evidence, even though they send an email, is in different locations on that hard drive that are not associated with email programs. It can be anywhere on that hard drive in several different forms. So it's a very interesting technical problem that we're having. And one of the most important things that we have done, and I wish we would have done it earlier, a long time ago, is one of my jobs is to talk to all of our judges to teach them a little bit about technology, give them presentations just like this, because the judges in any court trial, in many cases, you need an expert to come in and testify about the computer. But the judge doesn't, he has to be careful, or she has to be careful not to just listen to everything that the expert says. They have to have an understanding enough about the technology themselves, because what if that expert is wrong or is trying to lie to the judge, right? Maybe they got money to tell the judge a lie. So that's why one of my jobs, one of the things that I've been doing is I've been going around talking to seminars like this to all of our judges, teaching them about computer forensics. Now they understand enough. They're not forensic experts, but they know the concepts. They know how computers save information, how it deletes it, how we can recover it, and they can listen to their experts. But I think one of the most important things that you can do is probably come up with a group of people, a series of people that are trustworthy, that are computer forensic experts, that the judges can rely on to ask questions to and help educate them so that they have a better understanding. Thank you, Ovi. Next question is from the computer geeks among the audience. Let me pose the question in Thai first, and then I'll translate to English. คำถามต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือที่จัดแสดงของโอวีเนี่ยนะครับถ้าใครมาเห็นก็จะเห็นหลายๆอย่างจุดหนึ่งที่อาจารย์จรัญภักดีธนากุลหรือประวัติศักดิ์อุวันโนอยากจะเห็นมากที่สุดก็คงเป็นกล้องรูเข็มเนี่ยนะฮะ หลายท่านตอนนี้จริงจังนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเมื่อปี2 ปีที่แล้วเนี่ยนะคนที่จะใช้วิทยุโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็จะมีอยู่2เครื่องหมายการค้าเท่านั้นแหละที่คิดว่าเหมาะสำหรับนักวิชาการอย่างนักกฎหมายที่จะต้องค้นคว้าอยู่ตลอดเวลาก็คือ BlackBerry กับ iPhone นะฮะตอนนี้ก็มีสำนักงานกฎหมายใหญ่สุด2แห่งในประเทศไทยคือสำนักงานศาลยุติธรรมกับสำนักงานอัยการสูงสุดนะสำนักงานอัยการสูงสุดก็จัดซื้อ iPhone สำนักงานศาลยุติธรรมก็จัดซื้อ Samsung Galaxy S ที่ท่านอาจารย์พรเพชรภูมิใจเนี่ยนะคราวนี้เราลองมาดูนะครับระหว่างเทคโนโลยีของ Macintosh นะที่เริ่มตั้งแต่ผมดูจากของ OV เนี่ยนะฮะคอมพิวเตอร์กับ Macintosh Apple นะ iPhone iPad iTunes อะไรทั้งหลาย iPod เนี่ยนะกับการที่ใช้ PC ซึ่งใช้ของ Microsoft นะ
โทรศัพท์ Android แล้วลองดูสิครับว่าในการพัฒนาคอมพิวในการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยนะฮะความเห็นของโอวีในฐานะที่เป็นนักเทค